ya siasa uburayi ase biashara uburayi ase corporate echingaki echecho nigo basacha boigo banyara ko bakoboriwa kubasira abasubati eriko eroberia chingaki bakonyara ko bagwesokia koboria ebirogo byoborayi kachiko wa headed no musacha kwanyoranga nera ko mwake kero musubati abatabanga nata gitegotenno igontuna basacha tigatoba abatwera no ko abakungu bantu liba gakarba mwiri ngango tenna barasoborayi tigatoba support inde yo tunyara ko bangu muchando twanye kulre kobani tutoko bapanga ko rugotenna asoborayi mura bagotena asoborayi batare banka koikera ekegwango keri omuntu aratebana oyo no murayi igo aiga twagambira muna inande twatairenga ni inde no mugo kasinga twasegeta ne twatairenga amanga nari twatairenga aya nara abantu bakore kanende tunyabo tusegeta oburayi babaswati gati abali banyara ko bagoikirana somo yego inigo banyara ko bakogokera amaigeria yo nakorie chiranga mbachikonyara ko bagwesokia elio koboria ebirogo byoborayi imeyorogongo rwagusi na nyari ko bali ko ba amuna pakisangi bane tonyare ko bato kwererwa igorobina abasubate bamunte kwebanga asuburayi aina ramakena nyari ko bali ngoterwa nende intubuna abasubate tobante kwebanga mono na kotwara chinguru asuburayi nyari kumanya ekingwe nitabokora ne otenina no otenina mono egati abateneri bomoroberio yo nigo boigo banyara koba bakogokera egati ya basubati abanyere koba gwesokia nakoboria ebirogo byoborayi ase boigo banyare koba koboriwa banyare koba bakweroberia boikiranu maiga ya barabweso ya ase birogo ebyo byoborayi subati mbale ko chinse mawa urugusiye itona isiko ya rusi bachiremo tunande barokiri chingeto chingia ne example ke yo koroki bari bataraswa mu babwati sengeto yo burayi obia hopefully nganto nyare ko batoko toko ya koramanga nayo bantu twagambire tuko soko ya gamba togenda sebi koro tunyare ko batoko toko semia bantu banga semirgito kuripoteri gataseni Kandizi TV kuri county ya Kisii Literane Josephat Amesi Bienvenido muri kito Josephat Amesi asoro bocho rwa senchera yobo ikirano gotigana yono mwancho mugereria okoborigo nigo kworogochia asaba antwali bwato mochando bwobo ngokone kibunangwa esoki bale elikonyara konyorobo semia anego sangana abantu bane bunenchere mo yokonyara kweguseria ebirangari bono bya rokane gochorana asaba abantu bangabunabo omoyego yoba gokora wali tukoria lero anse yekombi ya Kisii interdenominational kubaterana amone yombe binde buna URISE nabo gogusi mental awareness amone yombe binde ni gobono banyara koboria abantu kwa nekibuna kanyara worobo semia unenchere mo yo wetanga kurwa asoburaire bwobongo anemona aso ojibono gosegetwa no gochirro kwebiranga ryo mujye gokolekana aigase county ya Kisii unatokomanyigwa no muri kito Joba Maangi. You have your story but your glory is here. Ekero ensengima egenda tugocengerana kurwa obosemia igoro yobochenu bwakebongo asomo chenyi ogatano nigo ekiombe gya Kisii interdenominational bakobwaterana nebyombe binde buna URISE daraja 2 visioners volunteers gusi mental awareness young women Christian association nebyombe binde baba kwaligania egikaro kyabage kurwa obosemia go kya sabasae as the Kisii County Interdenominational Fellowship Ministries. Today we are hosting Pastor Robert Burale alongside other guests, and we are focusing ourselves on mind matters. Mbaichanira umubaro omunene w'abantu babwate omochando okebongo engane aberege kwirera abantu abange goitana goita abanchi babo wate chinchira turanyare kubakonya ikarumu gwate chishida na ende mwasibuka gukwane ikarumu gwate challenges igorero no musagirikano munene astwachire ya Kisii birinde to nyare gosemania na kumanya mange kuhusu afya ya kebongo mental health nero ishida na to gwate in Kisii to gwate around 60% of the population naba youth naba sai maybe akonyoro borito ibagago kwana na abantu bayigori sabantu bekenyoro konyoro chire ko rusibobe uko ani ebintu mne stress mne chyo konyora godiri na chiro chi before bakachigo uko ugoita
ekera uchukuruzi akonyare koretina obuobo asa abantu basaba gusanga n'abari ang'ena barabwo ekero babwate obokong'u na kurigia obokonyi ase nyagitari chinga kibabwate omochando okebongo konyare koretina obuobo boneka tokorosi na safe spaces ne twarosera abantu banyare kukwana about them to be itochande tebyo so that abantu ekero obongo omuntu ori okukwana kumechanderie bwate okonyara barwaire banyosola also partner in regards to sports. We use sports to unify the community and also bring people, especially the youths, whereby we have had many cases regarding this mental health. But it is not sorted out and maybe does not have someone to talk to. It still boils down to a mental health issue because it will give someone stress. And stress is one of the issues that affect someone mentally. So we come in a way that we intertwine the services, whereby even during the counseling for reproductive health, we also talk about the mental health issues. Boiga abantu mbasi mosokia abana babwate omochando buna bwendurume okebongo nemechando yende elinde babakonyora okukonywa. Nande mwana ande nabo chistress echi chikonyora chia direct lugulwairo bugwa epilepsy igora reto regaiga gukwanira obulwaire mental health issues kana abantu babwate michando igabanyare bagukwana ba reach out ase abanyagitari n'abasana nasa abantu bose baribara bakone saba kwarugo chia serikali kaunti ya Kisii kurugo siero chia abantu babwate omochando okebongo nebyo mbibigenda tekorwania esegi omochando oyo so eto gusaba osogo sabo omoski arati na Ministry of Health wanyarego utoikane akoba at the end of the day barabago control a lot of resources ona chinyagitari chiamata batakere gocha chi dispensary even training capacity building. Ginko reporter ya Ndizi TV kuruase kaunti ya Kisii Job Maangi. Biyamono muri kete Job Manga sorobochi rwa senchera yobo ikirano gotigana yibono mwancho mulgereria abara ikurwase kya makerekia UDL tukolea ni wanyara komena abara ikurwachi ward imeye county ya Kisii erukunyara kumulekerana gukona mange igoroye kyame kyo cyengekecho bayomba mulekera samangana lenge tobo choliwe kyame ikobora kolekano mutinyogocha nako gani wanyara okolekana senchera yobo wasyo nabo igone senchera yobo wasyo ku okona cyengekecho bayigone wanyara koboli kati abara ikoneke bunango sikabare omura ibwenso William Samoei Ruto nabo gokonyara kwaneke ngosira bare kya makerekia UDL serikali ya Kenya kwanza zo kunyara gukirania magendero chinga kiyo ni gobanyarira ko mocho bali bali getiko chikoza chibura buru chinga kiyo bocho lwe kyama kya UDA bachiko imukirwe getambo keroli mulyo kakolengana nilishiko obuna to kumanyigwano mulekete juri kerubo Arambe UDA kubatikana n'abachori b'abarayi ase byama ubore bosyo abarayi bekyama kya UDA ase county ya Kisii ase ritkoria rero nigo bachamo nagakorega ikaro bunenchera yamo yokorberia igoro y'abachori obo nokubwamo no kurikia abantu abange ase kyamekyo ase ikaro gyakolekana ase chobisi cha UDA imeyo mucho Kisii twarangiriti chikaunt sub county coordinator na ward managers be team ya UDA tuachira esoko banga mangana ya UDA kumanyana na kigusi kora election na kitokore gesta abantu ba UDA asege karekyo nigo barentamo abatenene bekyama kya UDA ase chiwodi abe birwe asegeka bono bunenchera yamo yokuboroke bunekyame kyonke benyorete nabo igo bunenchera yamo yokwenekyo mubaro monene bwekyamekyo babeire bebire kidogo na kitu abarangirire bakonye ba complain isengi njomba liko kwaneru na lero twabakwanire twabatebiri eserikali bono ese ichama ya UDA kuba likoga na isiere na ndi torole kire gendo kirigita kire egere babebe bako genda ni chama aya ndi tu akwanire na mange ngo tutegite chama ya UDA etu are masinani abantu abange una toko genda bone sikikura ntogenderete ko register abantu
baba abantu abange egere tororenga nkaito gwika. Number 1 koboro kinga echama yaito iko imara bado na kobatenga chisoje chi president no chire alive. Abare yabo nigo baragaikiara nsema y'abantu abo barigetigo chigoturubania obochori bwekyame kyo asebate babuna onde bwensi oratoke na irerwe gitambukiro egitindi. Tutagete kora gekiara onde bwensi orarengereri gocha goturubani chikulechi twamuwoniri in the strongest terms possible. We bangira uno icha, we will deal with you batutete chikura chibachingia. Korengana no mu manager UDA Charles Nyamwange bune kiama ase county ya Kisii nigo babwateganga yo kurigerio murai bwense William Ruto chikura chinyinge gwetani echanyorete ase obochori bwetete. Chikura nyorete ga kinyari kumanya comment kana no enga 3 usikane. Ikiagera kure president ya nyorete ga konyendura ibanga buya. Lakini bone tutete kuibanga na Kisii County egere torole na president yetu Ruto onyolire chikura chiseine na ande twaritiri Nyanza engima. Boigo nigo baburia abarai kororo gongo rwa Gusii gosiko murai bwense William Ruto na gutiga komorenta ime ya siasa chikokorekana ase county ya Kisii. Ase serikali ya ito Kenya gaiga wikatotwara maskani na araigura wana siasa isiko gaiga bakonyago kejerie president yaito enare gosabanga president nebanga no musani o ekerare ngana ire kirogo oikosi keno ane lieta lia presidency so ekere tokora siasa jeito gusiga iga tiga tutie korete lieta president ase siasa jeito chiankaga nya kore siasa yao kairete ngokwane president no nya mileage etho tenga abu going on a wrong side na ande murai onde bwensi especially abarai abare vijana ekero gwatakia abarai abanene your future will not be bright. Bano toko batenga uchumi ya Kenya mbuyere na misakoligereri bono ege bintu byachakire ko babuya tutige kona koralamika toy president ribaga ekore gasi yaye na ande togo saba abarai bari bachore tune kiama kia UDA moike rais yeito anga kabisa momokonye gasi egere 2027 tonyore gwoko batukure. Ingoripoteri egetaseni Kiandizi TV Editarian Julie Kerubo. Bimono mulikito Juri Kerubo asoroboti rwa senchere jobo ikirano gotigana yuno mwancho muligereria asomoro beko nyarago sangerie birengerere ko rwa samenyibe county ya Nyamira ni ko mbunge okutuma saba krevu kisaira nyarega ko boli serikali ane monase budget yo mwaka bw'ikiri bubera na 2024 ko mwaka bw'ikiri bubera na 2025 2024-2025 enyara ko ne ko bato ko kibesa sobwango na boigo ekerenga gisaine ane moja se county ya Nyamira gisairo ni ganta biruna ene nyara ko nyarago konya so ko nyarago ikiranya magendera nsemechi bana bayigo obe ko sistema achinsemo aho ime county ya Nyamira gati abare ko se county ya Nyamira so ko sangere ko birengereri byo ni ko bana banyare ko koboko okobe ko gwechibesa no cya serikali ci county na monase county ya Nyamira unanchire mu yo ko nyarago ikiranya amagendero. So we have a long way to go, and for the government to achieve some, because it can't achieve all, of the promises to the people of the Republic of Kenya, I will request that the amount put on that specific goals, if possible, be quadrupled, multiplied by 4, so that at least we can have some help. In the current financial year, already, Kitutu Masaba only has been given 8 million shillings. Now surely, 8 million, I cannot connect even one village. My humble appeal to the budget committee for priority, because these roads are there, those ones you can just adjust the figures. My humble request will be that we give Kitutu Masaba and treat it as 2 sub-counties. If there is 10 million per sub-county, I expect that Kitutu Masaba gets 20. Igara wolo kwande county assembly abakoro budget. Chibaza timwara chile number 7 in that list. That number 7. Chitima gana 5 billion plus. You also need to go and sit with those people. Here are most of the issues you raise.
Some of them are touching on functions of the county government. Lakini leo we have to push for development. I urge that the national government to do the better process so that they can understand how to handle children, especially those special. Na chinga kiechime ye kaunti Nyamira umuterene bumurobiri yokorekana soko nyarako gosangirira kwe birangererio oyibono oromo gimenera pe kaunti ya Kisumu Ruth Odinga igate binencheremo yoko nyarako hano kogoni kumanyeki abananchi batagete ebate uno inkolengana ne katiba igore budget yo mwaka bwechirwe na 2024 ko mwaka bwechirwe na 2025 2024-2025 budget nigo chinga kechi kati ya barebe bate buna mbagendera gotari county chense liko ne kibuna ngomanya bare ninki aba Kenya nabo chinsem ani chi county baganeti asokonyera kwegendera se budget y'umwakoyo. We had a very interactive session with all of them. Now, normally as in public participation, you know what they have come up with and the things we are going to try to see that we get for them to be done in the year 24-25 budget allocation. We will choose from some of the issues, the areas that they wanted, especially it seems like in Nyamira, there's a lot to do with roads that have not been done, and that the allocation also, they felt that Nyamira is not being given the correct amount of allocation that it's supposed to get. What we are doing is not just a PR, but we are fulfilling the requirement of the Constitution. In the last year's budget, all the projects which were proposed from the public participation have been financed, I can assure you that. And even this year's, that is the first charge we do as the budget committee, because there's no need of spending public money going to 20 counties and then we don't implement. I want to thank the members of public and media for turning up to voice our concerns. And it is projects like this which are spoken by our lips that get their place in the Appropriation Act before the National Treasury sources money to finance these projects. I'm so delighted that we have had the opportunity now to ring-fence some of the projects that previously would otherwise not have got their way to the Appropriation Act. Na gotikana yosiri tukulia rweskuru ya baiseke ya St. Teresa sinigono bwatirana amona bwatani bande elikone kubuna ngusimeka balemete sense miri tukulia rochense mochiri cyanya nguso korengana nobotene bweskuru boigoni ko batwe nenchere mu yokanyara gosira serikali aso mu robeli bo mwaka bwechiri bubere 2023 ne 2032 aso ikirani ekerenga ge bilioni 15 ibyo busimeki bwemete niko chenga batwe rebu nenchere mu yokanyara kulikire cinchira cyokonyara kubwatirana aso gonchiri kwerere buna tokumanyigwa no muri Keito Ndemo Steven. Kwa wanafunzi wetu mnasemaje? Tuko tayari? Walimu wetu tuko tayari? Wafanyakazi wa shule tuko tayari? Twende kupanda miti. Ensemo ya secondary y'abanyaruka ya St. Teresa's Nyangusu abaorokigwa nigo baragono boteneri bw'eskuru asomoroberi bobosimeki bwemete omoroberi okorekana chinsa chia mambia. God is good all the time. All the time. God is good and that is nature. Kibago Sanga Nandizi TV niga bateneri b'eskuru berero omoroberi bw'elituko nigo bwatekaine n'engano y'obosimeki bwemete bogosegeto n'omurayi bw'ense William Samoei Ruto bunenchera yokolenda chinsemo chitwetanaine gutaturubaniwa no gonchereria kwerire. So today we've marked the planting of the trees. We've just started with our church leaders, and then what we are going to do now, after having an example of the tree planting in the school compound, we are moving to the other field. Naitwa Mebo Barasa, naibu wa mwalimu mkuu shule ya upili ya St. Teresa's Nyangusu Girls. Tunachukua nafasi hii vile tulivyoagizwa na Rais kwamba tupande miti. Tunachukua fursa hii kupanda miti ili tuweze kujukumika na kuhakikisha kwamba mazingira yetu ni safi. Nikimnukuu John Adams Quincy
we plant trees for the later generation. Ogonchoreria kwelire ngati ebintu bikoirere mechande menge gati yabo omurakera amoneto igo eyo yairira chiskuru ime ya Kenya gusie kwasegeka. Obosime kibwemete ngati chinchira chikoirera gutango kwanyuka kweli robenga kiembure nyinge buna tokoererwa. Kumbuka kwamba majuma mawili yamepita hatukuwa tumeingia shule kwa ajili tu ya mvua ambayo imeleta madhara makubwa sana. Kwa hivyo tuna uhakika ukipanda hii miti basi mafuriko yatapungua, tutakuwa na hewa safi. Ogo segeta bodo na asaba manyiko gendereri omuroberi bobosime kibwemete eliogo kena nieme chande kolento no gonchoreria kwelire amuna konyora obuja bwemete. I believe this exercise is going to help the entire nation. Sisi pekee ila ni taifa lote. Kwa wanafunzi wetu kila mmoja na mti. Tunaenda kupanda miti zaidi ya 100. Nina uhakika kwamba miti hiyo itaweza kutufaa na ifae taifa kwa ujumla. Kuripoteria Ndizi TV kuruensemo ya St. Teresa's Girls Nyangusu imebunge ya Bubasi ilietaliane Ndemo Steven. Na gotigara wega samangana ntechise mini gochinga kyo chibono omwalimu omone weskuru yaba Muraya Nduru Frederick Kombo Mahobe abereka gotse yabune mirobiri yonsi asoko nyara gwikirania amasoma sikuru hini go yabereka keno kende gikomi na nyembure nyinga ya rokana gotwa chinsem na ene ka tebiruna ase sikuru manyora tumo chandonde bwense amasomo ni gagendera tebuna botambe chinga kyo chiga robo seme go chiasa bayiboli kone kibuna wali batarira abana ba chiskuru bane kibuna ngo batakabara abana chiskuru ekerekire amasoma cha chiskuru anemono Mejero Gongo Rogusi. The principal ya Nduru Boys. Abana baito bonsi bayiranire go cyeskuru n'abarimu bonsi bakire abarimu wetu batabare mu 28 abo bari bonsi n'aba teaching practice batano barato bonsi ba report ile skuru gaiga amasomo achakire n'abana baito bonsi abo 600 bakire no bari skuru naende asa mangana yembura skuri retinyale tikoba ekonyora bakongo bonde bwensi andi tokwira ni Nyasaye nga mbiamo na sayo na ndagendere gutulina Monchumuligire bono chidekana 50 cha butukire chinsanisa to chia bono gutuko nganchire ngando mutumokomoke ituko lya Juma Egesero Juma Monchumuligire bono karanko mwaliga ni captain number 001 Demo Steven kurosen semende studio tiganyora match Kurana na sentude ya karuto ganda gosangamo na kolinda sabono to yeka manyero to ganda sensemende ye chigo sori toska kuirana Mbemono Vincent Onyancha kuru semo ya studio ya kurenda sifano kwa yani vena samangana magia ye chigo so ni muna watambe jetara Ndemo Steven captain 001 yocha kama ngana magia ye chigo so kuru ase team ya Rising Junior Starlets aba kosori aba subati nse miaka 15 nevere aba kosori bento yobense ya Kenya bagendrete kwero beri bosibe kimeno gyo kwiranera kati yabo amona team ya Ethiopia under 17 ekemeno kera kolekana sense moyegetikia Ulinzi Complex ime ya Nairobi na nigo bagendrete na amaegeri yabo ase ense moyentunde ntangani nigo timu ya Junior Starlets babwatete timu ya Ethiopia makaliyo gutaviekana egosori ya kosoregetigu ime ya ense ya Ethiopia na ase ense moyentunde ya kabere nigo timu ya Kenya Semereti gutumikari bagaliyo kobense moya ense ya Kenya ense moyanka kurwanira obubuya sekemenekyo Rego sukase ntundere gusyo ye imane bye chigosori birengete korani ngoranya kaba konyora libagalia ya mase yamo waswase meno via FIFA World Cup under 17 ya basubati. Tumelearn some lesson kutoka kwa opponents, their weakness. So when tumekujivi huku hivi home tumetrainia about those their weaknesses. So ningependa kuambia mafans wetu wakuje kwa wingi, wakuje watupeo support.
alafu game yetu itakuwa Ulinzi Complex, itaanza saa 9 na wakikuja kitupeo support, I think so tunaenda ku give our best at least tuende World Cup. Hii wiki yote tumetrain hard, tunataka kupeana effort kwa hiyo game ya Sunday. Ni kwa mafans tumewakaribisha Ulinzi Complex, tuje mtupe support na tuwini hiyo game ya on Sunday. Playing this qualifier means a lot for us, especially for the girls, because it's a step closer to playing the World Cup. So all of us, we want to give our best as a team and try to get a positive result, because the overall goal is to qualify for the first ever World Cup, and we have a few steps to take to qualify for it. So yes, the girls are ready, and they want to play for the World Cup in future. Mwacho mwerekano nekimanekyo gati ya timu ya Kenya under 17 amona Ethiopia under 17 abagosori se miaka 15 ne Venance ya ya Vaiseke tomwerekere ligi ya FKF Premier League wase ebimirano biteretinse ya bitano gesekere timu kunyara kova vikoera na sitio surja gosori tibo gatagati bwe wiki ye nigo timu ya Nairobi City Stars yari kujagania timu ya Tusker na sekemanekyo nigo Tusker vasireti libagaria benedio kubwe kemanekyo magaya timu ya Nairobi City Stars kurumagega akorera kimeneko kogenda makali yechigori ibere. Niko kwa kamera na shoot ball. This is batting Togosoa se ligi ya Spanish La Liga kemeno kya gosoro tibuliti kuregoro nige timu ya Almeria nyalite koba ke koruna timu ya FC Barcelona chigori vera sebosa asabono Barcelona nyoredo obobui